Mauliate ma di Tuhanta. Dison hami Komisariat PSD. Jadi sebetulna Komisariat PSD rame do sebetulna. Adong 32 KK sebetulna hami. Alai di apala tingki sadari on, godang na marhalangan, adong na tugas luar, adong angka halangan na denggan ma i sambingna. Jadi songon i nang di hamu boru nami, nang pe ada oleng kabar tadi. Langsung. Mauliate ma. Jadi di hamu pardual pargonsi nami, parindahan na sumsum, parlompan na dabo, na nitaruhon mandohon ni alam botari, nang so nidok ai do boto ho i ama. Dison rap jongjong do hami na mardongan tubu, Raja Siagian dohot boru nami. I ma na adong sian Komisariat BSD Tangerang Selatan. Di na naeng manortor ma hami paherbang tangan nami, pagale gonting nami. Songon dalan nami ma i laho mamujimuji Debata. Ala didok do di hata ni Tuhan i, puji hamu ma Debata dohot sarune, dohot arbab, dohot panortor. Jadi naeng manortor ma hami naeng mamuji Debata, asa anggiat ma tutu Debata tongtong na mandongani hami, ala naung ditaripar tong ngolu nami sian taon 2025 sahat tu apala tingki on. Marlas ni roha hami dison, huhut mandok mauliate tu Tuhan, laho mamujimuji Tuhan Debata. Jadi amang pargonsi nami, baen hamu ma jo gondang mulamula i, ai marmula do tutu na denggan na uli. Marmula do hagabeon pasahaton ni amanta martua Debata di hami saluhutna pomparan ni ompu nami Raja Siagian dohot boru Komisariat BSD, jala laos padomu hamu ma disi dohot gondang somba, asa husomba hami amanta martua Debata. Asa anggiat tutu denggan ulaonta on, denggan anggiat sude angka hata na parsangkap, diramoti hami saluhutna na laho mandalani parngoluon nami di taon 2026. Antong bahen hamu ma pande nami gondang mulamula, laos pasada hamu ma dohot gondang somba. Pargual pargonsi, partagari parunungunung, parsarune parendeende, partalias amalon. Mauliate ma dibahen hamu gondang mulamula dohot somba i. Didok natuatua, binoan tutu tano liat, denggan ma i baenon pinggan pasu. Naeng mangaliat ma hami saluhutna, asa sude ma hami tutu dipasupasu. Jadi santabi, santabi. Baen hamu ma, liat kita saliat, horas liat mangaliat tu hami saluhutna pomparan ni ompu nami Raja Siagian Komisariat BSD. Baen hamu ma. amang siulaon, amang pangoloi. Naeng manortor ma hami na marhahamaranggi, na mardongan tubu. Asa anggiat tutu dipasupasu Tuhan hami na marhahamaranggi, songon na nidok ni natuatua ma sian hami na songon lampak ni gaol, masitungkol-tungkolan songon sulak ni obe. Jadi las dison ma pande nami naeng ro annon boru nami na laho panompa-nompa hami hulahula. Jadi pande nami, baen hamu ma jo gondang pasupasu i. Asa anggiat Amanta Martua Debata mamasumasu hami saluhutna. Dilehon di hami hahipason, tarlumobi ma las ni roha. Asa anggiat tutu di bagasan las ni roha hami tongtong mamujimuji Amanta Martua Debata. Antong baen hamu ma pande nami gondang pasupasu. Pasupasu hami, o Tuhan, sai sehat hami. Sada pe hami, Tuhan, lewat dua hami. Pasahat hami tu hamuna boru nami, nunga dibaen hamu marbungabunga tangan nami hulahulamuna. Anggiat ma tangiang nami sai dipasupasu Tuhan ma sude boru nami. Asa dok ni natuatua ma dohonon nami, dibuat ni na timba ho sian sirasira, horas ma hami na manjalo. Ndang tu gabena, tu gandana ma di hamu boru nami naung mangalehon. Jadi mauliate ma, sonari hupasahat hami ma tu hamu boru nami, tanda harus bagi dong, bagi dong. Mauliate ma di hamu raja i, hulahula nami na mangalehon partingkian di hami borumuna. Amang parmusik nami, so jongjong do hami boru Siagian na sian Komisaris Doni, ane do ma hami mandapothon hulahula nami. Baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. hami na mangan toribu dohot boru nami. Anggiat ma tutu songon na nidok ni natuatua, jumpang ma jongjong di uluan, manatap-natap dompak tampahan. Dapot ma tutu na niluluan, jumpang na niharapan. Asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma siatua. Sinur ma pinahan, gabe na niula, horas-horas ma saluhutna. Jadi mauliate ma amang pargual pargonsi nami, amang paroloi, amang sioloan, partagaling parungkun, parsarune, parebet, partarias, amang. Baen hamu ma amang gondang sitiotio dohot gabus pasahaton i. Tio ma tutu parngoluan di hita saluhutna. Tio angka pasupasu, sahat hita gabe, sahat horas tumpahon ni Amanta Martua Debata. Baen hamu ma amang gondang sitio dohot hasahatan i. Dari daerah Ciledug, tingkatan SD, ada Pascal Nusantara Siagian. Boleh beri tepuk tangannya kepada anak kita yang berprestasi. Kami ulangi, Pascal Nusantara Siagian. Kemudian ada Chandler John Rico Siagian. Boleh maju ke depan. Raya Holly Benedicta Simamora. Kemudian ada Nathanael Hans Jonan Simamora. Lalu ada Gamaliel Marcelino Sitorus. Kami ulangi, dari daerah Ciledug, tingkatan sekolah dasar. Ada Pascal Nusantara Siagian, boleh maju ke depan. Ya. Ya. Kemudian Chandler John Reiko Siagian yang mana? Oh, kamu, oke. Raya Holly Benedicta Simamora. Raya Holly Benedicta Simamora. Lalu Nathanael Hans Jonan Simamora. Nathanael Hans Jonan Simamora. Lalu yang terakhir ada Gamaliel Marcelino Sitorus. Bagi nama adik-adik yang dipanggil agar boleh maju ke depan. Ini baru tingkatan sekolah dasar ya. Tingkatan sekolah dasar dulu. Untuk daerah BSD, untuk daerah BSD, tingkatan sekolah dasar ada Afriris Radelia Hutasoit, Afriris Radelia Hutasoit, Reinar Alvaro Hutasoit, Afriris Radelia Hutasoit. Ada? Oke. Reinar Alvaro Hutasoit, Jonathan Siagian, dan Romano Siagian. Kami mohon kepada keluarga Ariel Siagian boru Tapeok Ompung Dante untuk memberikan apresiasi. Selanjutnya, saya akan membacakan untuk tingkatan SLTA, tingkatan SMA, dari daerah Ciledug. Tingkatan SMA dari daerah Ciledug, ada Andina Natania Oktauli Siagian, ada Demok Selmawati Tamba. Andina Natania Oktauli Siagian dan Demak Selmawati Tamba untuk daerah Ciledug. Lalu untuk daerah BSD tingkat SLTA, ada Intasya Yesela Syain Siagian, Intasya Yesela Syain Siagian, lalu Mikael Daud Felix Andreas Sihombing. Mikael Daud Felix Andreas Sihombing. Lalu di daerah BSD ada satu anak tingkatan sekolah menengah pertama atau SMP, ada Irma Yolanda Seril Siagian. Irma Yolanda Seril Siagian. Irma ada? Sini. Boleh berurutan berdirinya SD, SMP, dan SLTA atau SMA ya. Kemudian saya akan panggilkan untuk tingkat mahasiswa daerah Ciledug, ada Kesia Gloria Siagian, Kesia Gloria Lalu Andrian Paskananda Siagian, Andrian Paskananda Siagian. Kemudian Joy Karistia Krista Siagian, Joy Karistia Krista Siagian. Kemudian ada Karolia Eka Kristia Siagian, Karolia Eka Kristia Siagian, dan Laika Karolita Simbolon. Laika Karolita Simbolon. Dan yang terakhir di tingkat mahasiswa dari daerah Ciledug ada Gladys Magdalena Sitorus. Gladys Magdalena Sitorus. Puji Tuhan, kita ucapkan kepada Tuhan Yang Maha Esa, karena sampai sore ini kita semua bisa hadir di tempat ini dengan keadaan yang baik dan sehat. Dan kami sebagai orang tua, itu ditambahkan oleh Kombes Jerry, Bapak Tania, yang akan memberikan nasihat lebih lanjut, karena kalau saya sudah parpahompu, jadi lebih baik untuk memberikan motivasi kepada anak-anakku tercinta dari ini sudah level pahompu. Kiranya apa yang sudah dicapai sekarang ini tetap dipertahankan. Dan yang paling penting adalah, selain biasa dapat nasihat, kalau dari ompung, aku sudah memilih ompung, yang paling penting adalah kita tetap ingat akar kita, bahwa kita itu Siagian. Itu yang paling penting, karena generasi yang kalian-kalian inilah, anak-anak ompung kami inilah yang nanti menjadi masa depan punguan maupun marga Siagian. Jadi dengan prestasi yang kalian capai, yang paling utama adalah ingatlah akar dan budaya kita sebagai marga Batak, khususnya Siagian. Teruslah berprestasi dan capailah cita-cita kalian, sehingga kita bisa semua selalu merayakan bona taon seperti ini. Mungkin ditambahi oleh, nah, tadi yang disampaikan, ingat asal usul kita, kita dari marga Siagian, jangan dilupakan. Terus yang paling utama dan penting tentunya ingat Tuhan Yesus, selalu libatkan Tuhan dalam setiap langkahmu, kegiatanmu, itu yang utama. Mintalah kepada Tuhan dan berdoa sama Tuhan, pasti akan dilancarkan dan dimudahkan apa yang kita lakukan. Terus yang kedua, dengar kata papa sama mama, itu yang utama juga. Itu papa sama mama, itu doa yang utama juga buat kalian ke depan ini. Kemudian konsisten dalam mengejar cita-cita, jangan mundur, yakinlah pasti bisa. Ya. Ingat, Siagian itu orangnya hebat-hebat, ya. Selalu tampil dalam setiap momen, setiap event. Kalau Siagian yang tampil pasti berhasil tuh. Ya, percaya itu, pegang marga Siagian dengan baik. Ya, itu marga Siagian dengan baik. Nah, kalau kalian tetap berpegang teguh, ya, percaya sama Tuhan, yakin sama Tuhan Yesus, konsisten, bekerja keras, pasti bisa. Lihat bapak mamaku juga bukan dari orang hebat, bukan dari orang kaya, tapi karena konsistenitasnya, kemauannya, sehingga bisa bapak sama mamamu sampai dengan hari ini tetap eksis. Itu pesan dari kami, orang tua. Silakan. Jadi, mauliate ma di natuatuanta. Nanti setelah diserahkan, ada satu orang yang menyampaikan kepada dua kakak ya, untuk orang tua. Jadi, parmusik nami, naeng ro ma hami pasahathon songon apresiasi nami tu angka anakhon nami. Baen hamu anakhonki do hamoraon. Untuk ompung, bapatua, mamatua, bapauda, inanguda, amangboru juga namboru. Perkenalkan, aku Andrian, Andrian Siagian, anak dari Raden Siagian, boru Saragi, mewakili adik-adik, abang kakak, teman-teman semua di sini, kami mahasiswa dan siswa berprestasi mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada orang tua kami, kepada panitia dan juga organisasi kita, PPRSB wilayah Tangerang Selatan. Kami sangat merasa senang karena diberikan apresiasi kepada kami, dan kami juga selain apresiasi ini memohon doanya untuk kami anak-anak di Siagian untuk pendidikan kami, masa depan kami. Semoga doa orang tua kami di sini selalu menyertai kami, karena kami percaya kami bisa ada di sini karena oleh berkat daripada amang inang semua. Jadi, biarlah kami di sini dapat membanggakan keluarga kita, nama besar keluarga Siagian, agar bisa selalu sukses dan juga menjadi yang terbaik di tempat kami masing-masing. Apa yang tertulis? Punguan Pomparan Raja Siagian dohot boruna. Berarti nanti kalau sudah berkeluarga atau sudah menikah, semua harus aktif di Punguan Siagian. Setuju? Setuju. Ya? Oke, ya. Oke. Ayo, MC. Molo natuatua nami nga boi be. Belum lagi. Oke. Anak-anak maju semua ya. ganteng, cantik-cantik, pintar lagi. Ya. Siagian, yes, ate. Jadi, di hamu natuatua nami. Angka na kotor ni jolo. Masih siga dope kabere. Salah semua. Adong do panukaran di sedia di belakang. Asa las roha ni anakhonta. Wah. Oke, siap ya. Asa disumbang, semangat ate. Semangat ya, menontonnya ya. Oke, di hamu parmusik nami, pardual pargonsi. Dison anakhon nami na marpungu di bagasan las ni roha. Marbinarbinar bohina, di na manortor halak i. Antong asa baen hamu ma parjolo gondang hulahula. Marhula juga. Non somba annon tu jolo bete. Menghormati, hormat ke orang tua. Nanti sombanya gini aja sama orang tua ya. Supaya nanti orang tua kita datang. Kalau enggak nanti nggak datang nyumbang. Ya. Jadi baen hamu ma gondang hulahula, marmula na denggan, marmula na uli, tumpahon ni Amanta Martua Debata tu angka anakhon nami on. Asa di bagasan hahipason, dilehon hajujur, dilehon dohot angka las ni roha. Baru mau do somba-somba. Ate. Baen hamu ma. Ikut saya. Mauliate ma di hamu pande nami. Jadi di anakhon nami naeng marempas ma. Naeng manortor ma nasida. Di las ni rohana, baen hamu ma gondang sampulu maroro. Asa diparorot hata ni Tuhan, diparorot firman Tuhan sude di anakhon nami, rorot di angka adat, rorot di angka uhum, tarlumobi ma diparorot hata ni Tuhan di nasida di na laho di parsikolaan nang di sude aprodonna. Baen hamu ma na hinsa-hinsa i, manang anakhonku, anakhonki do hamoraon, asa ro hami natuatuana laho mandapothon anakhon nami. Semangat, semangat, semangat. Nga rompul. Goyang pariban. Pariban pulang. Orang pulang, Pak. Apa kudu menginginkan, asalkan Tuhanku senang, sama kurelakan, namanya dimuliakan. Suka-suka Tuhan, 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 suka-suka Tuhan. Horas ma pariban. Respect kami na, Chris. Ala dando, generasi penerus. Kebetulan dari jolo pindah dulu. Ada tangan do sude. Ada burung sudah, sudah. Sungguh ku percaya padamu, karena kasihmu padaku tak terus dosaku. Sudah kita. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku akan selalu pujian tinggikan namamu. Yeah. Dengan getar, ku puji, ku puji dengan kejati. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasih. Dengan seruling, oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasih. Dari terbit matahari sampai padam sudah, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai padam sudah, biarlah nama Tuhan dipuji. Sudah kita. Puji Tuhan, puji Tuhan, dari terbit matahari sampai padam sudah, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai padam sudah, biarlah nama Tuhan dipuji. Ya. Tingkong badannya besar, tapi ade kakinya pendek. Jadi ade dia tak pendek, dia panjang kakinya pendek. Jadi ade dia tak pendek, dia pendek. Didok natua-tua, tubu ma tambisuk di dolok ni Sipoholon. Sude ma angka boru nami on na bisuk dohot anak nami on jala sipatujolo. I ma tangiang nami tu Tuhan Amanta Debata, baen hamu ma pande nami gondang sitio-tio dohot hasahatan i, asa sahat angka pasu-pasu tu anakhon nami on. Angka na marsikola boi ma gabe juara. Angka na mangalului karejo dilehon Tuhan ma angka karejo. Jala na mangalului rongkap dilehon Tuhan ma sirongkap ni tondina. Asa tongtong di bagasan las ni roha angka anakhon nami. Antong baen hamu ma pargual pargonsi nami gondang sitio-tio dohot gondang sada. Oke, udah selesai ya. Di hamu angka inanami na huhaholongi hami. Jongjong hami dison angka pengurus naeng pasahathon tangiang patuduhon holong ni roha hita sama hita. Nian mangihuthon pamerenganku, pamerenganku ma jo hudok. Otik so sadia do na naeng pasahat hami. Martimbangkon parsitutuon dohot tangiangmuna angka naung mabalu. Perempuan-perempuan yang hebat dan tangguh. Agak maol do mandok na songon on. Bercampur rasa di na mandok hata. Jadi, doa kami, doa saya, dan doa kami semua di sini. Inong, namboru, ndang apala huboto tangkas tuturta dison, sai dipasupasu Tuhanta ma hamu. Didongani Tuhanta ma hamu parmudu-mudu, sude tahe angka pomparan na pinasahat ni Debata tu hamu. Jala ganjang ma umurmuna. Sehat. Asa angka pahompu, anak, boru, hela, parumaen, boi dope dapotan angka poda sian hamu angka inang. Semangat juang juga bagi pomparanna. Na hualap boru Hotang i, lapatanna simatuangku, tong nga tibu mabalu. Dan salah satu kualifikasi ketika boru Hotang on nama ia na rohangku, salah satu alasanku mendoakan dia supaya wahai istri pendeta cocok adalah karena dia dibesarkan oleh seorang janda. Dalam pemahaman saya, perjuangannya pasti nular sama borunya. Udah siap susah, kira-kira gitulah. Alai pindah iba tusan, pindah tuson, jadi jala au tinggal di jabu ni simatuangku yang sudah mabalu. Baiknya memang, aduh, luar biasa. Dan aku yakin mamereng sian pardompahanmuna dison angka na burju do hamu sipartangiang. Jadi tetaplah semangat, Inang. Tuhan memberkatimu dan juga keluargamu. Paloas hamu ma hami dison angka pengurus nang sude hami na marpungu dison laho patuduhon holong ni rohanami dohot tangiangnami tu hamu. Hira songon i ma hata sian au angka amang, tambai hamu ma amang. Jadi hamu, di hamu parmusik nami. Ala naeng manortor ma i ma inanami, namborunami, apala di tingki on. Unang sai tariluilu inanami on dohot ibotonami on dohot namborunami on. Baen hamu ma jo tortor na girang-girang i tu nasida, asa lupa sude angka na holong sian nasida. Mauliate ma, baen hamu ma amang. Yang pertama, Nyonya DL Sitorus boru Siagian. Nyonya DL Sitorus boru Siagian. Atau yang mewakili boleh maju ke depan untuk diolusi. Nyonya DL Sitorus boru Siagian atau boleh perwakilannya. Kemudian keluarga Briston Siahaan L boru Siagian. Keluarga Briston Siahaan L boru Siagian. Lalu yang ketiga ada keluarga Erau Siagian boru Hutapea, Opung Dante. Dan yang keempat ada keluarga Kombes Jerry Siagian boru Sihombing. Kemudian ada dua orang perwakilan bere. Kami ulangi, yang diolusi Nyonya DL Sitorus boru Siagian, keluarga Briston Siahaan L boru Siagian, keluarga Erau Siagian boru Hutapea, Opung Dante, keluarga Kombes Jerry Siagian boru Sihombing, dan perwakilan bere dua orang. I ma di hamu hadulinami, borunami, songon i nang di saluhutna. I ma di pambahenanmuna, perhatianmuna, asa terlaksana ma pesta bona taon punguan Pomparan Raja Siagian dohot boruna se-Tangerang Selatan on, apala sadari on, jala marlas ni roha do hita saluhutna, sian tapungka nangkin di bada sahat tu tingki on. Alani i, dison nuaeng ro do hami sian pengurus, sian panitia pesta bona taon, pasahathon hamauliateon ni roha nami tu hamu di saluhut angka pambahenanmuna naung na denggan di acaranta jala di dukungan dana naung di pinasahatmuna. Alani i, molo tung songon on pe na boi pasahat hami songon ulos na boi asa las ma rohamuna, ate. Jadi i ma na boi pasahat hami, ba di hamu parmusik nami, naeng pasahat ulos ma hami tu angka pendukung di acaranta apala sadari on. Baen hamu ma na hombar tu. Masuk ke acara door prize utama dengan hadiah yang tentunya lebih fantastis, lebih luar biasa. Di sebelah kiri saya terdapat ada tinta ungu dan warna yang mencolok. Di sini ada satu buah sepeda listrik Winfly DDGA warna merah. Door prize utama kita adalah sebuah sepeda listrik Winfly DDGA berwarna merah. Untuk pengambilan nomor undian door prize, kami mohon dengan hormat. Jadi ini yang belum dapat. Nah, coba dicek yang kuponnya masih ada. Sambil hormat kami, kita berdoa, siapa tahu dapat. Nomor berapakah yang beruntung mendapatkan satu buah sepeda listrik Winfly berwarna merah ini? Sayang, saya nggak ada nomornya ya, Tulang, ya. Oke. Coba dilihat sambil berdoa, siapa tahu dapat. Nomor berapakah? Diaduk-aduk biar rata. Oh, nggak ada lagi ya? Ya udah, saya aja lah ya, Tulang. Oke, boleh diambil satu buah nomor, satu buah kertas. Kita lihat nomor berapa yang berhasil mendapatkan door prize utama Pesta Bona Taon 2026 PPRSB Wilayah Tangerang Selatan. Wah, udah diacak-acak belum? Harus sekali lagi, sudah. Oh, harus ketua yang manggil, boleh. Nomor akan dibacakan oleh ketua, silakan. Yang mendapatkan undian utama sebuah sepeda listrik, ya. Dari BSD. Dari BSD. BSD, BSD. Jadi angkanya angka sempurna di kota orang Cina. Angka 8. Angka 8 dari BSD. Sah, sah. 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 Sudah sah, motornya, sepeda listriknya sudah berpindah. Naik dulu, Bang, naik, Bang, naik, naik. Naik dulu. Dinaikin, Bang, naikin, Bang, naik, Bang, ayo, Bang. Selamat kami ucapkan kepada Mister Joni Siagian, boru Siagian, sudah mendapatkan door prize utama untuk tahun ini. Selanjutnya kami akan melanjutkan acara budaya. Martangiang-tangiang hita. Son ma hita, son ma hita. Abe. Lagi gerakin mana duitnya? Oke. Iya. Oh. Nunga marria-ria hami apala di sadari on. I ala ni parmusik nami do sude na mambaen on. Mula ni godang ma di hamu parmusik nami. Sian dia ma tu sadari on. Gabe dapotmuna muse angka na lebih hot sian ulaonta sadari on. Songon i di hita. Di hita sude na mardongan tubu dohot boru. Mauliate godang ma dohonon nami sian hami panitia. Diala harentaonta, kebersamaanta apala di tingki on. Sian dia ma tu joloan ni ari on, lam renta hita, lam bersama, lam bersatu. I ma pangidoan ni hita di Tangerang Selatan on. Anggo hubereng nangkaningan di angka panortoron ni angka inanta. Sian na baru on sebenarna bulan berikutna, nga holsoan nasida. Holan na rapat do halak on. Ai aha ni rapat on? Hape dung songon on halak i do na manortori, na umgogo. Ete. Jadi sian dia ma tu tahun depan, setuju do hamu angka inanta, baenonta muse songon on, balga. Mauliate di hita saluhutna. Ete. Tarsongon on ma nian di hamu parmusik nami, ala naung singkop do ulaon apala di tingki on di sadari on. Asa baen hamu ma jo gondang sitio-tio i, dohot baen hamu ma gondang hasahatanna i. Mauliate. Na sogot ma tamulai ulaonta pamuhai on. I ma sipitu lilin i. Molo pangujungi saonari, baenonta ma muse nang tolu gondang. Asa tubu ngolu-ngolu, dapot na niluluan, jumpang na nisalahan. Horas hamu saluhutna jala gabe jala mamora. Pompa ni raja i, Raja Siagian, boru dohot bere. Songon i ma nang hami tongtong tu angka pande musikmuna. Hohom ma amang raja nami, asa hubaen hami sitolu gondang i. Mauliate. Amang, rap manghorashon ma hita tolu hali. Horas, horas, horas. Mauliate ma. Ia, rap ma hita mangendehon.